Hi guys, lam suguno roknan YouTube channel lo ke ang tini kaisa semai songmani hinai tubui faikena rokni biskanga rok naitung dan blog bulan simi paya sak jora ke ang ro songnan bagui nakha kismis kaju badam rok tei narikra tejpata ke ang ke dud powder rok songsnai gaini dud malia dud powder baino songmano norok naitung di paya sak nai di ke mohonke ang dud muthungna bagui ang tui nakha aro dud rwnai narikra bo kurugui rwnai hingke oro hingke dud rwnani bai tui kutukha tui kutukhe ang dud no khiklai rwnai bono nara chara rwi tongnago hingke bono ang kol nai jate dud bo thap wngya tui kol mang tongnai kol bai khe ang tabuk chini khiklai rwnai je nangmani suk norok bo je ujun kwtui chana kwtui kwbang rwdi kom chana kom rwi mano ujun khe rwi mano khe je nangma swkhe rwkha hingke ang narikera no bo kurukjak bono bo ang odek rwnai tei odek hingke baja serui rwnai dud kutugui tongkha hingke ang oro elachi rok khiklai rwnai tejpata blai bo rwnai angkhe narikera kisa tongmano baja khainai mane yok naita motom no bani yok ha hingke ang oro bebak yok bwinai omo khe kacho badam kisa kom bala hingke aboni bagui ang kuchu kuchu khe helabui rwkha bono yo khe kasa kasa khe tikhainai jotono yogoi na baikha kismis yongma se phumlok chai haikha ang oro thok kisa bara tongmo bai semai no baja khainai tamni hingke colour naithokna bagui baja khainai ang bono khe kwchak kwchak khe tiklainai aswk baja kora khaya gisa haino saksi haikhe tiklainai ta iko semai ni colour ongkhorka baja khaijak saksi khe kwkhwrak colour oh ma kolomkha
ani samai songmani ready wngkha tabukhe monkha hinkhe ang chasinai da hinkhe norokno ang hambai rugo pulen simi paya saknai tongma bagui ani samai songmani chakha sadi ang wasipun songyako first time YouTube naisongo hinkhe norok nai tongma bagui jotono no ang hambai rugo paiya ani samai ready ten tenen. Tabukhe simba chera sugi tongo naithoke niko ani hiran simba bus naithoka asna simba naithoma sebo manguma naithoma sebo yani sigdi an simba naithoma se hor kaham ni hor kaham ni simba hor kaham jotona kaham ko tongba di tata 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 ne Tata ne Tata ne Tata ne Good night Hor kaham de